Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házar házar Rohingya koum rastar mazé lami baade Bangladecór hókumotor hañsé Háfez Ataullah Abu Ammar Jonun Nisafor babote protest gorédde, inor babote onorar kessú hóbor zanaiyum. Yar baade duniyar mazé larái ókkol soledde ehón, for example, Iran, Israel, Amerika inor dormiyanor mazé hodún jane nuksan óiye de iín onorare zanaiyum, male nuksan de, tobahi, beca beci óiye, iín honó fua no forer. Tói aijja tarík óilde 19 tarík March 2026, aijja din óilde bicbar. Tói foila cúrute ziyán hóbor asé, yián óilde ze Mog Borma, Mog Bagi namor terrorist ókkol Borma óiye, e mozlum Rohingya koumore 70 bosór age dóri zulum gorí aiyédde. E zalem ókkolor zulumottú Rohingya koumore basaibólla uiththé de, buijjó niya, morode mujahid Háfez Ataullah Abu Ammar Jonuni óite aró zedún tarar sáñti ókkol asé eriya. Tói onora hoi faro Háfez Ataullah Abu Ammar Jonuni sábore Bangladecór hókumotor torfóttu dóriyore bondo gorí raikké de. Tói hínor babote endilla házar házar Rohingya ókkol rastar mazé neri protest wagaira goijjé de, ér bútore kessú hotá onorare añí highlight gorír. Ek lombor mazé Bangladecór hókumotor hañsé ítara cúkuriya goijjé de yián zana giyé, khususan zibá niki Bangladecór Prime Minister Mister Tarikur Rahman asé de asé, tañr hañsé óite, yar baade Bangladecór zedún niki public ókkol asé de asé ítarar uore. Yar baade aró endilla Rohingya koume cúkuriya goijjé de, Bangladece hámica Rohingya koumore hemayot goijjé, hefazot goijjé, support goijjé, endilla modot goijjé, Rohingya koumor uore nozor di diyan diyore lagatar mazé ítara yar age goijjé, ehóno gorér, buijjó né? Yar baade ziyán niki Rohingya koum beca beci zulum hái baade Arkan, mani, Arkan sáriyore Bangladecór mazé ze thaimor mazé aiccé de asé, e thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttu, publicor torfóttu Rohingya koumolla buliyore border ore kúli diyore, endilla goríyore Rohingya koumore ítara rahámot goijjé, yíanolla buliyore ítara cúkuriya gorér, Rohingya koumore dabai ocúd diyé, buijjó né? Yar baade hána fina diyé, baade hefazoti diyé, 1 millionor uore uore Rohingya ókkolore tarar decór mazé. Etolla buliyore añára hámica cúkuriya gorír, mumkin yó gorát táki yó min hoiyé. Yar baade aró sáñte sáñte Rohingya koum zibá asé, íbar torfóttu ítara awaz di diyore dorhás gorédde, zibá niki añárar leader, buijjó né? Ítara hoódde ri añárar leader zibá niki zara muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar Jonuni sáb asé de asé. Tói íbar uore mane ki nohó tahkikat gorí baade íbare ki goríbolla buliyore eri diyore mane ki nohó nizor zominor mazé foóñsai dibolla en hoiyore Rohingya koumottu eri dorhás goijjé de endilla fúna giyé. Yar baade aró íba Bangladecór mazé aiccé de thaimot Háfez Ataullah ariya, buijjó né? Bangladecór mazé aiccé de íbaye elac goríbolla, dabai goríbolla, Bangladecóre yáto Bangladecór honó kiyóre ítara endilla mane honó nuksan foóñsaibolla aiccé de endilla no. Buijjó niya? Tói íba ze thaimor mazé elac goittó aiccé de asé, e thaimor mazé íbare dóriyore Bangladecór hókumotor torfóttu bondo gorí raikké aijja 1 bosórottú aró bec bec ói giyé goi. Tói etolla buliyore añára Rohingya koume mane ki nohó beci beci ocánti perecanir mazé así. Te añára Rohingya koumor safety hefazotilla buliyore, íba ekzone be nizor jan male mehénnot kucíc gorédde, buijjó niya? Te etolla buliyore añára nizor decór mazé wafes zaibolla sai, lekin nizor decór mazé wafes zaito saidde no hoddé hoilé Háfez Ataullah ze niki mehénnot gorédde asé, ín lagatar aró gorát táka foribó. Kiyólla hoddé hoilé íbare dóri baade dóra Rohingya koumor azadilla decór mazé zaibolla ziyán niki mehénnot asé de asé. Te yían already asé tákileyó, íba táki baade zeddúr bec óite aró eddúr yían no en hoibolla sar. Te aró hotá ítara hoitó tadder ere beci hoiyé de asé. Te yar baade aró sáñte sáñte Bangladecór hókumotor hañsé ítara beca beci cúkuriya gorér etolla buliyore meherbani goríyore Bangladecór hókumotor torfóttu íbar ziyán niki kes soledde asé, yíanor ekkán honó bála solution faisala goríyore íbare hók insáf dibolla buliyore en hoiyore Rohingya koumor torfóttu dorhás gorédde dehá zar. Yar baade endilla Rohingya koum zibá asé, íbar torfóttu Bangladece zeddún niki Rohingya koumore bálai goijjé de asé, ín honó hálotor mazé no foraibó, buijjó niya? Te etolla buliyore Rohingya koumor uore rahám goríbolla buliyore, te Rohingya koume Háfez Ataullah Abu Ammar Jonunir, mane ki nohó rihai sa en hoiyore ítara, mane Bangladecór hókumotor hañsé dorhás gorér. Te ín hotá beci hoiyé de asé, ze niki onorare añí hoiyé de asé. Ín kessú endilla video mazé fúnni asé, ar kessú añí Endilla ítara ziín niki protest goijjé de asé Bangladecór mazé, ítarattú suala sali gorí baade endilla gorí óre onoráre zanaidde. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde, US, Israel, Iranor dormiyanor mazé ziín niki maramari ókkol soledde asé, iínor zoriya fura duniyar mazé effect ór, especially Middle East or mazé. Toi ére dhoilla bodoilla beca beci nuksan ókkol ódde iínor babote uran zafane duggún hóbor ókkol neiliyóre aiyér, onorá dekór fúnor, iín honó huá noforer, aññí iín hoóbolla nosair. Toi ziín niki maramari ókkol soledde asé, iín aziya 19 din hañsé hañsé, mani 19 dinor toré beci ói giyé goi. Toi ar maramari ókkol ziín niki soledde asé, iínor zoriya hondilla hondilla keén keén nuksan óiye de hoddé hoilé onoráre mani ki nohó, ziín niki dhon sompotti, building, azza fazza nuksan óiye de asé, iínor babote nohoóir. Endilla ziín niki jane nuksan óiye de asé, iínor babote onoráre hoói. Endilla official report neili aiccé de motafe Iranor mazé 1444 gua manúic kurban ói giyé goi, mani jan, mori giyé goi, zalimi hámla ókkol gorónor zoriya. Toi zalimi hámla hone gorédde onorá hoi faro, Israel adde giya eri Amerika. Yar baade Lebanonor mazé 912 zon manúic mori giyé goi, Irakor mazé 58 zon, Kuwaitor mazé só zon, Bahrainor mazé dui zon, UAE mazé ancto zon, Saudiyar mazé dui zon, e baade Omanor mazé tin zon, Israelor mazé 17 zon, baade Amerikar mani army ókkol, force ókkol 13 zon en hoór. Ehón eçé ekkán sual hoóide ódde báinol, ziín niki Iranor mazé 1444 zon manúic mara giyé hoódde asé, iín óilde official report, buijjó né, ar beca beci gáli óiye de asé. Baade Lebanonor mazé yó 912 zon ziín hoóidde asé, iín official report, gáli óiye de asé, mara giyé de iín, mara giyé de iín baade gáli yó asé. Toi ehón Israel adde Amerikar mazé ziín niki hoódde asé, Israelor mazé sirif 13 zon ziín niki hoódde asé, report motafe óite fare Israelor mazé aró beca beci moijjé de asé, lekin ítara mani cupai rakér añárar decór Mog bagi more fán eriya, Mog bagi moille zeéndilla niki nohó. Yar baade Amerikar mazé 13 zon force ókkol moijjé en hoór, buijjó né? Lekin ehón hotá óilde Amerikar mazé yó Iranottú hoódde motafe beca beci moijjé de asé, lekin Amerikar force ókkol iínot de Amerikaye cupar. Kiyólla hoódde hoilé Israelor mamalar mazé Amerikaye théng golai diyóre Amerikar force ókkol ziín niki mori giyé goi de asé, Amerika, mani ki nohó, Amerikar public e duniyaye sef felaibó buli, mani Donald Trump or uzu, etolla buli óre bec mori, bec gáli ói baade yó ítara hom gorí óre 13 zon zana de endilla zana zar. Yar baade aró házar házar ére zedún dec óiye de asé, iín Middle East or mazé beci beci gáli ókkol óiye de asé. Te gáli óiye de iínor mazé ódode din bodin manúic ókkol morat asé ódode. Buijjó niya? Foila cúruttu ze thaim mazé hámla goijjíl de asé, mani Iranor mazé eriya. E thaim mazé túra gorí be manúic moijjíl ar gáli óille mani cótor uore. Lekin din bodin ze ére gáli óille ziín niki manúic ókkol asé, iínor mazé din bodin mani morat asé, barat asé. Yar baade Israelor torfóttu zalimi hámla ókkol gorat asé de iínor mazé ódode foittí din foittí din moredde asé. Buijjó niya? Toi building wagera dhon sompotti tabahi ódde de iín eddikka alok, iín honó gona noforer. Dhon sompotti ódde iín ki? Buijjó niya? Iín ebbar zaile ar ebbar zurai fare. Ziyán niki jan zar óiye de asé, yián zurai nofare. Bolke ehón soledde thaim mazé onorá dekór, Iranor torfóttu hámla goijjé de yiánor zoriya Israelor zibá niki Prime Minister Netanyahu asé de asé, íte mori giyé goi, yá to gáli óiye hoiyóre social media mazé beca beci hóbor ókkol, video ókkol dhoilla boilla neledde dehá zar. Te iín hoddúr sóiyi, hoddúr golti, Allahu alam, aññí nize honó hoi no fari. Social media mazé soledde onorá iín fúnor uwa, buijjó niya? Taher aziyar hóbor óilde eddúr, sirif ekkán dua goríyum de, Allaye musolman ókkolore, zedún musolman dec ókkol asé de asé, iínore ettehad ettefak gorí, ar zalem ókkol ziín niki Israel, Amerikar dhoilla dec ókkol asé de asé, iínor zalem ókkolor zulumottu Allaye hefazot goríbolla dua goijjum de dur eriya, buijjó né? Hair, assalamu alaikum.